Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller maache mir mat iech zesummen e Let's Play. A wëllkomm bei Folg Nummer 6. Sou, lescht Kéier si mer jo Just hei beim Pokémon Center stoe bliwwen. Ech wollt äech nämlech eng kleng Iwwerraschung weisen an dofir musse mär u sech 3 Pokémon hei aus eisem Team eraushuelen. Mir huelen einfach déi lescht déi bäikomm sinn, dat ass dann wéi gesot hei dann den Onix, Zubat an elo hei de Sala dee mer fir d'lescht getosch hate géint den Ascholo. An ja, dat war et. An dann gi mer hei erop. Voilà, dann misst mer hei ee vun deenen Dammen uschwätzen, well wéi gesot dat wat mer wëlles hunn ass hei u sech. Also falls et hei ass, lokal, okay, nee. Dat schéngt mer net dat ze sinn. An hei vorbere... Ah. Okay, dat funktionéiert nach guer net. Hm. Dann wäert et awer hei sinn. Huet mer soss komesch vir, well e seet jo awer lokal. Äh, ja, dann gi mer einfach mol eran. Sou, dir hutt et bestëmmt schonn erkannt, respektiv voilà, hei kann een et da liesen. Voilà, mir kënnen, mir tauschen eis dës Kéier aus mat engem anere Pokémon-Trainer, an zwar e Kolleg vun eis, respektiv vu mär. Ech hoffe just, dass dat hei richteg ass, well wéi gesot, lokal. Mat lokal kann ech näischt ufänken, fir mech ass et éischter méi online. Mee vue que dass hei eng Verbindung grad gemaach huet, kéint et eventuell dat dote sinn. Ech froe mol eng Kéier, lokale Raum, nee, ok. Erklärung, jo. Ok, nee. Wéi gesot, nee, ech huele mol un, hei ass wierklech dat, wat mer scho gesot hunn, dass lokal. Gi mer hei eraus, dass net. Dat wär elo gutt, wann déi Persoun niewent mer ass, dofir. Mee dat ass jo net de Fall. Dann, hm, wäert et jo wuel net hei sinn. Ech giff da mol soen, loosst mech mol eng Kéier kucke goen. Ech huele mol un, et wäert iergendzwousch awer hei sinn. Ah voilà, hei si jo d'Trape fir erof. Oh hallo, hier bitte empfang, ok. Da gëtt eis d'Madame elo eng kuerz Erklärung. Voilà, hei si mer da scho richteg. Liesen, Online-Mitgliedschaft. Ja. Okay, naja, hei kënne mer dann eis eben online mat aner Leit op der Welt oder mat Kollegen austauschen oder kämpfen. An wéi gesot, mär wollten dat jo maachen. Mär ginn era mat engem eegenstännege Passwuert. Passwuert, dee mer eis virleeën, maache mer hei elo kee groussaartege Passwuert. Mir musse jo awer elo näischt Groussaarteges hei maachen. D'Verbindung gëtt aktivéiert. Muss mer och d'Spill späicheren. Wéi gesot, falls der mol eng Kéier Nee dréckt, musst der alles erëm vu vir ufänken. Passwuert huele mer einfach eppes ganz Banales, 1 9 2 8 7 3 7. Voilà. Wisou liicht den Ok net op? Ah, dat ass awer ganz komesch. Muss mer elo wierklech 8 Zuele benotzen? Also et ass jo awer elo egal ob s de 8 oder 6 oder just 4 Zuele benotzt. Ok, naja, dann wéi gesot, vue que dass net geet a mär et och net unwiele kënne wéi der et gesitt, tippe mer dann nach elo nach déi zwou lescht an. Ja, wéi gesot, fannen ech e bësse schlecht drënner, mee bon, séiwer. Voilà, an da gi mer hei an eise Raum eran. Voilà, ass gespäichert. An elo musse mer dann jo just hei op eisen Invité waarden. Wieso den hat sech proposéiert, dass mer géife kämpfen, respektiv nom éischten Orden e Kampf géife maachen. Ech wéilt dat och gären. Et ass ëmmer witzeg wann een mat ënner Kollegen esou kann e klenge Kampf maachen. Dowéinst an ech hu mer geduet dat wär awer och cool fir iech hei ze weisen wéi dat genee esou ausgesäit respektiv wouhinner muss ee higoe fir en Online Match kënnen ze maachen. Esou lafe mer e bësse ronderëm. Braucht eben e bëssen bis en hei am Raum ass. Kann net all ze laang daueren, mee wéi gesot misst all Moment u sech sinn. Gutt, einfach just nach e bësse waarden an da misst en optauchen. Ah, voilà, hei hu mer en. Hallo, kann ech hei iergendeppes uklicken, undrécken? Nee, nee, ech ginn einfach duerch en duerch. Nee. Äh, rufen, genau. Maache mer dann Kampf ausrufen. So, an äh, fillen sech besonnesch wohl, okay. Wéi, wéi kann mer dann hei elo kämpfen? Hallo? Äh, wat? Probéier, ah voilà, hien huet et elo, dann looss mech akzeptéieren. Äh, wéi, ah voilà, elo misst et goen. Yes. Voilà, dann maa mer hei u sech eisen éischten Online-Kampf. Wéi der gesitt, en huet sech Bonnie genannt. Sinn ech mol gespaant. Mär benotzen eben eis zwee Pokémon. Ech wollt jo, ech wosst jo schonn am Virfeld, dass e jo just zwee Pokémon huet, vun dohier benotze mir och sou. Oh oh schued, elo gesinn ech grad wat fir eng zwee Pokémon en huet. Mir hu jo Shinux dragelooss, vue que dass Shinux jo dat éischt Pokémon war wat mir gefaangen hunn an Shinux ass u sech effektiv géint déi zwee. Hm. Egal, bon. Ah, richteg cool gemaach déi Animatioun. Richteg, richteg cool gemaach. Okay, maja, hei si mer dann am Kampf. Äh, 6 Sekonnen fir eng Attack auszewielen. Standard Déngen. A mir hunn dann einfach Donnerschock, well voilà, wéi gesot, das Zubat en ass zimmlech ufälleg fir déi Attack. Setzt dann natierlech en Absorber fir Liewenspunkte, also fir e bësse Liewenspunkte ze recuperéieren. An mär u sech erëm mat engem Donnerschock an domadder fir u sech säin éischte Pokémon besiegt. Voilà, do hu mer säin Zubat besiegt. Iwwregens Sora huet säin Zubat geheescht. An elo schéckt en u sech de Pingu an de Kampf. De Problem ass beim Flimper, en ass Waasser, dat heescht en Donnerschock, jo ech man einfach Ladevorgang. Sot mir geet et net drëms ze gewannen, dat ah top, en hat Flinkklaue, hat den Effekt dovunner gesinn, hie konnt als éischt ugräifen, obwuel héchstwahrscheinlech säin Wäert méi niddreg ass als mäin, mee dat geet awer just bei der éischter Ugrëffsronn. Jo, wéi gesot, ech benotze weider Ladevorgang. Ech wëll en elo net direkt ëmbréngen, well wéi gesot, eemol oder zweemol Donnerschock a fort ass en. Dofir ass ass mer dat doten awer och net. Wéi gesot, ech kämpfen awer hei géint e Kolleg, mir kämpfen hei net kompetitiv oder soss iergendeppes. Soll jo fir de Fun sinn. Wéi gesot, ech benotzen elo meng Tackle. Fir him awer wéinstens e bëssen ofzezéien. Ech menge mir hu jo awer nach e Pokémon. Ah nee, dat ass och schonn Ackerknarre. Ok, dat kéint mer elo e bësse geféierlech ginn. Mee kucken, nichtsdestotrotz, loosse mer kucke mer. Ok, an den Aquaknarre, ok, domadder ass mäi Sheinux besiegt. Ok. Wéi gesot, hallef sou wëll. Ah, och nëmme 6 Sekonne fir Pokémon auszewielen. Ok, ok. Sot mir hunn hei schon direkt Vampyro, ech gi se mir setzen ja einfach Tempohieb. Wéi gesot Steigerungshieb, domadder géife mer en och killen an ah ech wëll net, ech loossen him de Gewënn, wéi gesot. Ech sinn elo net hei an dee Kampf eragaangen fir ze gewannen, mee éischter méi fir Äech ze weisen wien en Online-Kampf bestrëllt an wéi dat Ganzt ausgesäit. Wéi gesot, ech gënnen him dee Kampf einfach mol. Voilà, tiptop, dat war e wonnerbare Kampf. Natierlech, wéi der gesinn hutt, ware vill Typevirdeeler do, ech mat mengem Sheinux Donner géigeniwwer vun sengem Zubert an elo och hien mat sengem Flimp war Waasser géigeniwwer vu mengem Pampyro dee Feier ass. Wéi gesot war e flotte Kampf. Ech hoffen där ënnerhuelt der puer vun deenen mat äre Kollege respektiv mat der Community, séif et elo op TL, Discord oder Random op iergendeppes aneschtes, mee wéi gesot, dat ass u sech dat, wat wierklech Fun mécht, sech mat aner Leit op der Welt auszetauschen, séif et elo kämpfen, wéi awer och trainéieren, wéi awer och d'Pokémon tauschen. Wéi gesot, mécht scho richteg Spaass. Ech géif soen, da gi mer awer och elo lues awer sécher eraus, ausser hie géif nach iergendeppes soen. Nee? Ok, maja. Dann giff ech soen maa mer eis elo duerch d'Bascht hei op den Teleporter virun. Ah ok, voilà, hie kënnt dann och. Naja, da verloosse mer et. Voilà. Wéi gesot, flott gemaach Animatioun andeems mer dovunner esou schweewen. Richteg flott. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet Iech u sech gefall. Falls der gäre wëllt dat ech déi eng oder déi aner Kéier géint anerer oder esouguer géint Iech selwer, well der hei de Video kuckt an Iech och denkt, oh et wär och cool wann ech an deem Video dra wär géint hien kënnt kämpfen, ganz gären, loosst dat an de Kommentaren dra schreiwen, also schreift dat roueg dran. Voilà, mee da géif ech awer soen, géife mer eis awer och sou lues op de Wee no eiser richteger Missioun maachen. Ech bewonnere soss direkt erëm, wéi ëmmer, wéi blénkeg de Buedem hei erëm virun eis ass. Mir kënnen eis jo richteg dra spigelen. Lo gi mer hei erëm d'Trapen erop an da gi mer eis Pokémon, jo dach, eis Pokémon gi mer nach sichen. U sech hätt mer se och elo kéinten dra sinn an nei afänken, mee bon. Voilà. An da kënne mer eis elo zeréck op de Wee maachen, wou mer scho virdrunner wollte goen. Dat heescht, u sech gi mer dann erëm zeréck a Jubelstadt, well mer jo de ganze Wee mussen aneschtes elo maache fir an Ewigstein, wann ech mech net ieren, huet dat Duerf geheescht, wéi gesot. Ech kontrolléiere soss nach eppes hei bei mär. Genau, voilà, da kéinte mer jo sech elo weidergoen. Wat ech wëll mer soss sécher sinn, dass mer näischt vergiess hunn. Dowéinst gi mer dann elo erëm zeréck. D'autant plus, wann ech net iere, kënne mer jo elo och d'Trümmereier benotzen. Ah, wat hu mer elo? E Kleinstein, okay. Setze mer hei direkt eis bekannten Attacken an. Voilà. Ah, schued. Ah, okay, Robustheet. Ja, dat ass normal. Bei deeër Fäegkeet, do bleift ëmmer e bëssen iwwreg. Dat ass richteg praktesch, zemools wann e bedenkt, kompetitiv kanns de awer wierklech nach eng Attack bréngen. Voilà, dat war effektiv. Also, richteg praktesch dat Ganzt. Eise Kleinstein krut elo Level 12 an e probéiert Häerdner ze léieren. Jo natierlech. Wat jo Einigler huele mer him einfach ewech. Voilà. An da gi mer mol weider. Hei uewe konnte mer jo näischt maache wéinst dat. Da benotze mer elo mol, wat, dat ass net hei. Wou hu mer et? Nee, wou war déi TM? Komesch. Aha. Ah, okay. Ok, dat ass gutt. TM 98 ass et. Naja, brénge mer eis eise Kleinstein bei. Huele mer him einfach mol eng Kéier de Päckel ewech. Voilà, an do huet en dann Zertrümmerer geléiert. Tiptop. Wéi dann elo benotze mer en einfach. Yes. Wéi e wëll Bidisa. Ass et net eise Kleinstein wou dat mécht? Oder ass dat hei... Ah, ech mengen hei u sech muss mer kengem eppes bäibréngen. Sinn mer net sécher, mee bon, gesi mer dat duerno. Gi mer einfach mol eng Kéier hei erof. Wat hu mer hei? Oh, d'Waasser gesäit richteg schéin aus, déi Animatioun. Ok, en Item komme mer just vun hei. Zack. Nach een. An da kënne mer hei iwwert den Dénger sprangen an eis den Item kucken. TM70 Blëtz, cool! Cool, dat ass eng och eng bekannten TM. Wéi gesot, ass ëmmer nëtzlech déi ze besëtzen. An da kucke mer eis mol eng Kéier wat dat hei ass. Ech gesinn do ass den Trainer mam Vëlo. Dat heescht dat wäert dann e Kampf ginn. Ok, awer kee Kampf, héchstwahrscheinlech ass e blockéiert wéinst dem Steen. Ok, nee da geet et hei och net méi weider. Wéi gesot, hei iwwersprange mer dann den Trainer, mir huelen eis den Item. Ah, dat kënnt elo. Den Enddot. Ah, okay, cool. Äh, hm. Vampirus wäerten elo bestëmmt fäerdeg maachen. Ja, notzen einfach mol Steigerungshieb. Nee, ech gesinn kommen, dass et... Ah, okay. Benutzt einfach Kratzfurie. Fënnef mol getraff. Ja, okay, schlecht Moment dann. Naja, wann s dat iwwerliefs, dann fänkt ech dech. Okay, naja. E wollt dann eben net gefaange ginn. An dann hëpp, sprange mer erof. Hm, voilà, seet et. Ok, ech hat geduet et wär elo eng Trainerin, mee nee, war just fir ze soen, déi Ophiewungen hei, dass dat e bësse spaasseg ass. Wéi gesot, soubal mer e Vëlo hunn, probéiere mer dat onbedéngt och mol eng Kéier aus. Wat kréie mer elo hei? E Kleinstein, ok. Benotze mer dann erëm eng Kampfattack an da misst dat gewiescht sinn. Voilà. Voilà. An da kënne mer u sech dann hei aus der Höhle erëm erausgoen. An da si mer hei op der Route 203, wou mer schonn lescht Kéiers waren. Oh, wat kënnt elo? Ah, Staralili. Okay. Gutt, Papyrus mécht do och kuerze Prozess mat him. Voilà, eemol Tempohieb geet souguer duer. Wéi gesot, hei si se jo nach relativ niddregem Level. Ah, mee trotzdem huet gehollef fir dass Zubat elo Level 11 ass. Praktesch. Voilà, an da si mer grad Jubelstadt ukomm. Tiptop. Wéi gesot, no enger laanger Rees erëm, wéi gesot, an de Pokémon Center, zemools wann een erëm an d'Duerf kënnt. An da kënne mer erëm weider. Oh! Ok, schued, scho fäerdeg. Ok, majo dann. Eise Partner, deen dat Ganzt ënnerstëtzt, Le Réservoir, 30 Grand Rue, Centre Neuberg. Wéi gesot, ech hoffen dat Ganzt huet Äech gefall. Falls jo, natierlech loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!